Ну что ж, мы продолжаем. Я напоминаю, что если вы смотрите стрим, пожалуйста, подпишитесь на канал, напишите что-нибудь в чатике, я с удовольствием отвечу. Если вы посмотрите это видео на YouTube, пожалуйста, подпишитесь на канал, поставьте лайк и оставьте свой комментарий. А мы все-таки отправимся к Майку. Я хочу сделать задание с ним. Да, он отморозок, но в этом же все веселье. Вон, тень от Майку. Он уже полирует свой ствол. Micah. Blessed are the peacemakers, for they shall be called... Hey, Molly, where's Dutch? Well, however it goes. I'm not sure all that line of thought serves you and me very well. That's because, Cowpoke, you are a man of profoundly limited intelligence. No doubt. Well, you and the old man and Dutch have been running around, digging us ever deeper into shit. Old Mr. Pearson might have gone and lightened the load a little. Pearson! Ain't you curious? I guess. Gentlemen. Dutch, you tell him, fat man. It's peace, Dutch. The O'Driscolls. I mean, I think there's a way. What on earth are you talking about? Get the words out properly, fat man. I met a couple of the O'Driscoll boys on the road into town, and things were about to get ugly. But you know how I am in a fight, huh? Like a corner tiger. Anyway, somehow it didn't, but we got to talking, and they suggested a parlay to end things. Like gentlemen. Gentlemen. Combe O'Driscoll. Have you lost your minds? You're always telling us, Dutch. Do what has to be done, but don't fight wars ain't worth fighting. They want a parley? It's a trap. Well, of course, it's probably a trap, but what do we got to lose finding out? Get shot. We ain't getting shot because you'll be protecting us. It's a trap, you shoot the lot of them. If it ain't a trap, that's slim chance. I don't see the point in any of this. It's a chance. Gotta take. Я тоже не понимаю смысла рисковать. Long time ago. Then he killed a woman I loved dear. As you say, it's a long time ago, Dutch. Let's go. You and me, with Arthur protecting us, no one else. What about me? This ain't the time for tigers, my friend. Это настолько тупо выглядит, что Mount up then, Morgan. втроем попрутся Дрисколом. Их там, небось, будет 300. 300 Дрисколов. Let's go then. Не то чтобы я верил в то, что Майкл предатель. Вот. Хотя такая мысль промелькнула сейчас у меня в голове. Вот. Не знаю, как. Мне кажется, надо было всей бандой туда ехать. You know, I've been fighting Combe for so long now, I can barely remember a time when it was different. And you're still fighting him now. Make no mistake of that. Here he goes, Doubting Thomas. Is there any plan you ain't sour on? Maybe you're right. Just nervous. Let's not waste any more lives needlessly. I ain't costing lives here. I'm saving them. What did you say? We had Pinkerton. Да, это очень не похоже на Майку. Because of Blackwater. Не его And стиль. Leviticus Cornwall and his private army. Then who knows when this local hillbilly thing will come to a head? Can we really afford to be fighting on all these fronts? And O'Driscoll. There is wisdom in that. I hope so, gentlemen, but like I said, I'm nervous. Look, you ain't even going to be the one in danger. We'll get on over there, find a nice perch for you to settle into. You got that rifle, don't you? Yeah. Then me and Dutch walk right in to the lion's den. With you to cover us, Okay.
Just keep calm, unless I give you a reason not to. Oh, we'll be fine. We got you. I will do my best. Oh, my dear and trusted friend. With you watching over me, I would walk into hell itself. As would I. Ой, это прям как в самом начале. Они же в прологе тоже втроем ехали. И тоже повстречались с Дрисковыми. Hey, up there. Head on the ridge. Oh, Driscoll's, from the look of them. I don't like having eyes on us. We're close. You'll be the eyes soon enough. Yeah. Maybe he's right, Dutch. Maybe I have pushed too hard. Got us into situations that could have been safer. I see all those mouths we gotta feed, and I dream too big, caring too much. That's my problem. Caring too much. There's no such thing. This is horse shit from both of you. It might be. Micah might be full of shit. Colm O'Driscoll might be full of shit. The promise of this great nation. Men created equal. Liberty and justice for all. That might be nonsense too. But it's worth trying for. It is worth believing in. Can't you see that, friend? I don't know. Try. All I ask is you try. Как же я понимаю Артура, которому вешают на уши всю эту лапшу, а он просто хочет жить. You're gonna peel off up ahead. We'll be meeting down on the plain. Find a spot just above us where you can keep an eye on things. All right. However this shakes out, let's aim to meet back at the fork in the road afterwards. We'll be there, partner. Ha! Так, ну окей. Yeah. На самом деле весьма необычное задание, потому что чаще всего я нахожусь, так скажем, на линии огня. А тут буду стрелять из укрытия. Slow up now. Ой, что это там такое? Шакал какой-то? Трое. Hello, Dutch. It's been a while. Sure. So, how's your gang doing? They still believing in you? Better world. Pure world. How's that coming along? Just fine. How's that score you stole off us? Which one? Oh, I like that. It's like I said, this is a charismatic leader. Lot of heat on us this time. Both of us. Whole heap of trouble. They offered me a price, Dutch, to bring you in. Why didn't you take it? Well, still might. I am sorry about your brother. Yeah, well, I never liked him much. I liked Annabelle. You always loved the ladies, Dutch Vanderlyn. I like that about you. What are we doing here? Go home. Is this thing over? Сука. Ай.
got a sense. Handing them over to the law, it's, I don't know. Strange times. They killed Seamus. Fuck the whole lot of them. With this fella Coleman's right, we can draw them all back. True. Where? He's escaping! Shoot him! Relax. Relax. I got him. Did I kill you? Oh, not yet. No, of course not. Not yet. But I will. А, все, я умер. Failed? Не, не failed. Прикольно почувствовать себя с другой стороны. Надо было другую миссию брать, наверное. Finally. Put his weapons over there. Arthur Morgan. It's good to see you. Hello, Cole. How's the wound? I hardly feel it. You will. Septic. Ain't nice. Now, tell me. Fine gun like you. Why are you still running around with old Dutch? Could come ride with me and make real money. It ain't about the money, Cole. No. It's Dutch's famous cars. You killed a whole bunch of my boys. That 6-point I gag. ain't got no clue what you're talking about. Oh, you lie, my friend. But I thought Dutch preached truth. Let me go, Cole, and end all this crap between you two. We all got real problems now. The way I see it, they get him. They forget about me. They ain't the forgetting sort. If I were you, I'd run as soon as I had the money. Oh, I know you would. Let's see, we lure an angry Dutch in to rescue you. Grab all of you and hand you in. Then disappear. So you only met with him to grab me? Of course. He's gonna be so mad. He gonna come raging over here. And a whole lot of you. And the law will be waiting for him. Oh, Arthur. Arthur, I missed you. А! Ух! А! А! О! Скотина ты, Дрискл. Давай, Артур, давай, братишка. Давай. Берем себя в руки. Мы главные герои. Раны на нас заживают, как на собаке. Ох, у него легко это получилось. Ой, как нехорошо сейчас будет. Ой, какое...
Прям как ощущается. Ой, хорошо. Ой, хорошо. Shut your hole. I don't want to go to Mexico. I want to go home. Home. Hold on, I'll be back in a minute. What the hell? Хорошо. Возьми у него оружие. Оружие? Нет оружия? Блин. What's he still doing down there? It's one thing torturing a man, it's another thing putting him through stories of the homeland. You better hurry it up. Или все-таки можно? Нет, нельзя. Так. Успею, не успею. По-моему, успею. Так, годится, годится. Где лошадь? Вот лошадь. Ха-ха-ха, не заметил. Не дайте себя раскрыть. Так, стопэ. Где мы находимся? Блин. Кстати, можно попробовать вот здесь вот объехать. Вот таким вот образом. Хотя, черт его знает. Так. Или вот так вот. Не, я все-таки попробую обойти все это дело. Или подожди. Или подожди. Возможно, просто получится здесь проскакать и все. Да, хорошо. Да, все, отлично. Так, а дальше как? Можно тут пройти. Изи. Тупые одрискалы. Так, чудненько. Это ж моя лошадка, я надеюсь. Надеюсь, что моя. Ну, нормально они мне наваляли. Обманщики. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia. Дальше я что-то не помню уже. Какая-то мама. Ой, ну тебе прям Uncharted. Помните, где он по пустыне бродил? Тоже в таком. Вот, опять же, я не понимаю, как можно быть такими дуралеями и поверить, что можно помириться с Дрискалами. Что за бред? Horse. I told you it was just up, Dutch. My boy, my dear boy, what? They got me. But I got away. Yeah, you did. Miss Grimshaw, I need help.
Reverend Swanson? He's gonna set the law on Earth. Oh, of course he was. I'm sorry, Arthur. It is a bit late for apologies. Swanson! Mr. Morgan, you're safe now. Oh, let's get him to bed. You are safe now, Arthur. I got you. You're safe now. That's pretty, Toots. That's real pretty. Miss Grimshaw, will you sit with him a while? Of course. You'll be okay, Mr. Morgan. You're home. Нормально. Нормально у него такие припадки начались. Да, Артур, это определенно олицетворение тебя. Ты олень. Через несколько недель. Артур опять покрылся бородой. I thought I'd be burying you, Mr. Morgan. Well, not quite yet, Reverend. Good. How you feeling? Oh, about the same as you. I'm sorry to hear that. Well, take care of yourself. Астер в кои-то веки трезвый. Так. И что же мы такого не выполнили, интересно? Освободите себя. Окей. Я даже не знал, что есть такая возможность. Я без своих пушек остался. Ядрен батон. О. Как-то, не знаю, вообще для каких-то хардкорщиков. Я должен был всех их незаметно перебить. Жестко, жестко. Ладно, бог с ним. О. Все, хорошо. Возместила и возместила. Так, миссия-то осталась? Миссия осталась, замечательно. Так, давайте мы тогда почистимся, побреемся, порядок себя приведем. И в целом можно продолжать. Что там еще было? Everything's tiresome to you these days. You've Так. barely touched me in weeks. What do Давай. you want from me? To be treated with some respect and affection. All them out there, they're laughing at me. You think this is the way to a man's affection? Moping and pestering all the damn day? Oh, I can do a lot worse than that. Is that a threat? Another great way to a man's affection. Oh, shut up. Gladly. Так, погодите, Hello, Dutch. а волосы? А как волосы постричь? Никак? Ладно. Я бы не сказал, что мне нравятся такие длинные волосы на Артуре. Он слишком брутал. Ну, хотя, на самом деле, вот еще чуть-чуть, и он будет как один из этих мексиканцев. Ну, или индейцев. Не знаю. Hey, Arthur. Оу. Кто? Yeah. So, tell me, is your people Jacobites or English lovers, Arthur? My people were peasants. We had no time for politics. My dad would say that no politics was politics. That old world bullshit, it ain't got no place here. Why? Because there ain't no judgment here. Most folks hate the Negroes, they hate the Redskins, the Jews, even us Irish. You ain't so free of politics. I hate everyone just the same. Well, in that case, you're gonna want what I just found for us. What's that? I was riding around a couple of days back.
I come across this old cabin. Couple of fuckers lazing about outside all liquored up. I didn't think nothing of it. But then I come across this hunter down by the river. He tells me they're a stick-up crew. Says they hit a train a couple of days back near Emerald Ranch. Nice fella he was, shared a bottle we did. Then I robbed the bastard blind. You believed him? No reason not to. If he's right, it'll be a big haul for us. I saw 3 of them, maybe more, but I reckon you and me, we could take them real easy. All right. Отличная идея. Let's go check it out. Them sons of bitches think they're mean. They're about to get a lesson in mean. Как раз то, что нужно, чтобы вернуться в строй. А то мы несколько недель отлеживались в лагере и ничего не делали. Теперь наконец-то займемся делом. И музыка царская. How far is this place? It's a bit of a ride, not too bad. Back up north a stretch, not far from the state line. All right. Так, о чем мы поговорим с Шоном? So, what were you doing riding around up there anyway? Sniffing around, looking for a take. I got a long nose for these things. Dutch has always honored us to get out there and bring in money, ain't he? And rightly so. I ain't like some of them others back there, sitting around waiting to be told. I go after it. Morgan. I see you sitting around plenty. I mean, I don't need no coddling like the rest. Dutch knows my value to the cause, as from the moment I met him. You tried to kill him, if I remember the story right. And he kept me around, didn't he? He saw something in me. He said as much. I'm sure. Dutch is good at seeing things in people. And while we're talking about money, you are clear on how this works? We split half, other half goes to the gang. Dutch keeps all our savings hidden in a safe spot outside camp. Yeah, I know. How many times you have to tell me? What's that box by his tent for then? Camp funds, supplies and the like. In fact, you don't know that suggests you clearly ain't put much in it. I always pay me way, don't you worry. Так, чем ты меня еще порадуешь? You're sure you scoped this place out right? Yes, see? That's why I wanted you along for this. You're still a doubter. I ain't just some dumb kid. I've lived a lifetime of shit already. And you sure don't keep it bottled up inside. You saw me in action on those tobacco fields. That worked out all right. I guess you could say that. What about that train job with the oil wagon? Made a good show in there, didn't I? You got knocked out. Ah, that's what you choose to remember. We got paid. We got out of there. Got knocked out in Blackwater, too, didn't you? Now, that was bloody chaos. Did you get split off with Mac? Nope, didn't see him. I lost your boys at some point when he was getting out of town. They caught up with Mac a couple of days after. Davey was finished by the time we got up the mountains. Jenny didn't even make it that far. Those bounty hunters strung me up. Beat me, pulled teeth, burned me feet. I didn't breathe a word about nothing, I swear. Good. And it's time folks stop giving Dutch a hard time about all that Blackwater business, if you ask me. The man's not a fortune teller. You can plan, you can use your head. But you never really know what you're walking into. Yep. Folks always want to blame someone when things go wrong. All right, that'll have to wait. We're nearly there. Hard left coming up. All right, it's going to be off the road up ahead. Как же хорошо идут диалоги, а? Вот. Up here, Morgan. Диалог закончился, все, пожалуйста, мы приехали. В этом плане мое огромное уважение разработчикам. Так, все, дальше сами. Давай. Here, I'll deal with them. Let's make sure we keep one of them alive to tell us where they stashed the money. Hope you know what you're doing. Мне так нравится, как этот чел постоянно окает.
необычный акцент. Собственно, место. Look, there's one on the outside. This is good. It is? Leave it to me. I'll do the talking. You hang back. Там и что? Не понимаю. Я должен спрятаться? Ну, видимо, да, видимо, вот как-то так. Hey there! Whoa! I'm gonna give you about 5 seconds to get the hell off my property, boy. Look, don't want no trouble. Just thought you might like to know we passed a big posse of lawmen headed this way. About a dozen of them, coming up east. What? Where? Right here. Heads up, Arthur. Here come the rest of them. А где? Я их не вижу. А, вот вижу. Watch it. They're coming out. Ой. Ну какой живущий, блин. Конечно. Look out on the right. Still got more inside. А где еще один? Не понимаю. Ты появись, дядька. Покажись. А, вот, все вижу. Готово. Come out with your hands up. Припугните бандита. You saw what we did to your pals here. Повылезай. Okay, okay, I give up. Don't shoot. I ain't armed. Так. И чё? If you Продолжай. want to leave, you'll tell me where that money's stashed. Well, all right, take it easy. Behind the wall in the bedrooms, if you stick your hand between the gap. All right, you go grab the money. I'll keep an eye on Sunshine here. А можно? Нет? You know О, what? шляпа. Just get the hell out of here and don't look back. Сейчас. Бери шляпу. Бери шляпу. Хорош. Так, ладненько. Ну, погнали. So, here we are. You got some good stuff. Так, что-то еще есть интересного. Why don't you see what else you can find, Sean? Ну, по идее, я могу взять все, потому что я только недавно... You did good. Let's see what the pay is first. Я только недавно все продал. Proper lead. All right, all right. You heard him, right? He said the stash was behind a loose board in the bedroom. Я не понимаю, зачем алкоголь здесь нужен. Он дает. Что продать? You find anything yet? Don't want to overstay our welcome, Смотреть, do что we? смотреть. А, денежку. Денежку. Hey, it's over there. Нет, не денежка, это ствол. Так, что тут еще есть интересненько? Карточки какие-то, ну-ка. На карточки. Сенатор Тадеус Ваксман. Jolly Jack Cigarettes. А, во, наконец-то я нашел карточку. Ой, давайте почитаем. Знаменитые американцы. Карточка 11. Президент Фиша, президент Гардин. Лилиан Пауэлл, Левит Корнуолл. Ди Макнайт. Как правильно? Наверное, Джей Ди Макнайт. Лютер Ковингтон, Харви Грикс, Генриетта Беатрис Вуз, генерал Куинси Харрис, генерал Корнели Палмер, сенатор Тадеус Ваксман. Вот он. И президент Альфред МакАлистер. Интересно, кто из них Лего? Ну, в смысле, легендарная карта. Так, а еще? Я вижу еще одну карточку.
А, это не карточка, это денежка. Ну ладно, денежка-то денежка. Денежков мы тоже возьмем. Денежков лишними не бывает. Так. Что у нас тут? Убрать доску. This is more like it. Хорош. Hey, what about my car? I found a place, didn't I? All right, here. But don't forget to give the camp its share. Supplies don't appear by magic, you know. All right, don't need to lecture again. I'll see you back at camp. Never know what folks got stashed. Так, что-то еще тут есть? Давайте посмотрим. Глаз сороки. Так. Ага, глаз сороки кто-то нашел. Что это? Лекарство. А, самогон. Ну, самогон в какой-то степени тоже лекарство. Так, я надеюсь, законники сюда не приедут. Как хорошо, когда можно спокойно ограбить тех бандитов. И никто тебе не мешает. Никакие всадники не появляются. Никакого розыска у тебя нет. Все хорошо. Простая, приятная миссия. По сути, миссии-то реально очень одинаковые. Вот. Радуют диалоги. Диалоги действительно... Когда прям заслушаешься. Где мы? Ой, как мы далеко ускакали. Ладно. Поехали обратно. Так, давай попробуем напрямик. Чем я там с лошадью? О, нормально она. Немножечко в себя пришла. Кстати, а по пути нет конюшни? Может быть, можно поухаживать за лошадушкой нашей? Лошадушкой. Кстати, конюшня-то недалеко. А тут есть где-нибудь? А, во! Во, мы вот в эту конюшню пойдем. И устроим нашей лошадке лошадиное спа. Она снова чистенькой, красивенькой. Покормим ее. Гребешочком расчешем. Ой-ой. Простите. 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 Все. Я ничего не имею против вас, товарищи. Можете спокойно заниматься своими делами. Это интересный момент. И Яндекс показывает в другую сторону. Я не хочу в другую сторону. Я хочу напрямую. Ба, какой вид красивый, вы посмотрите на эту вкусняшку. Я частенько не обращал внимания на то, какие здесь прикольные пейзажи. Опять вездесущий поезд. Где он? Я не понимаю. У меня сейчас было такое впечатление, будто этот поезд вот прям стремится меня задавить. Как в фильме «Без вины виноватый» поезд гнался за Лесли Нильсоном. И даже сошел с колеи. И это конюшня? А, это конюшня. Да. Так, ну давай. Работаем. Работаем? Нет, видимо, не... Я что, я могу только продать и все? А купить? Нет, я не буду. Я не буду свою лошадку продавать. Нормально вы меня
обманули с этим делом. Блин, ну туда я теперь не хочу. Извиняй, лошадушка, значит, наврал я тебе. Никакого спа. Сейчас максимум приедем в лагерь, я тебя покормлю, получается. Отстой, я могу сказать. Полный отстой. А еще, кстати, мою лошадь можно продать за $450. А те 3 супер коняшки, за них отдали жалкие 700. За всех 3. Так что мой конь всем коням конь. Всех еще обыграет, всех уделает. Hold up! Who is it? It's Arthur! You can tell me later. Так, вот мы и прискакали. Давай, вяжи, вяжи коня, вяжи. Так, ну давай. Почистим лошадушку. Hold still, girl. Красота. Да, почистили. Какие мы молодцы. Так, едем дальше. Покормим. Кушай печеньку. Красота. Какая красота. Хочешь еще печеньку скушать? Да, вот еще печеньку скушать. Хорошо. Ну и погладим, конечно же. Я говорю, погладим, Артур. Good girl. Мы с тобой уже через многое прошли, лошадушка. Через очень многое. Так. Ну что ж, пойдемте. Кто ты такой? А, Трелони, точно. Давай, Трелони, расскажи мне. I know you think I'm just some effete buffoon. What? A man of words and not of action. Hardly a man at all. Well, I think you're as slippery as an eel in an oil slick, but still a man. Because I think I found something interesting. Yeah? Have you ever robbed a stagecoach? No, never. Well, who would have even thought? Of course I robbed a goddamn stagecoach. You know I have. And what's the problem with stagecoaches? The armed man attempting to put a bullet in your head? Not quite. The odds. I mean, is it worth the robbing? Sometimes. I know. But, well, if you'd like to come with me, I can introduce you to a new best friend, and he's going to give you all the decent, robbable stagecoaches a hot-blooded degenerate could require. Well, I could require a whole lot. То есть, получается, сейчас появится эта тема, что по всей карте будет раскидана куча мелких заданий. Давайте попробуем. So where do we find this friend of yours? Почему бы и нет. Roads. Because what can possibly go wrong there? Well, lead the way and we'll find out. А я не люблю ехать первым, ну ладно. You sure seem to have got about around here. You know me. I like to make friends in low places. How the hell you end up down here anyway? I could ask the same of you. I have a few commitments over this way. Some expenses to meet. Expenses? What expenses? Gentlemen's canes and rabbits to pull out of hats? Among other things, I had quite a nice little business going for a while. Shares in a gold mining company. Excellent returns for the investor of a certain financial Не будем standing. торопиться. Until, well, that unfortunate run-in with the law. Yeah, that's how it goes. Thanks for disappearing on us during that Sean business, by the way. I'd done my part. Each to their strengths, dear boy. You know, you boys should really watch yourselves with those two families. This is a small town. People talk. I tried to mention it to Hosea, but you know how he is. Anyway, while they're off chasing their pot of Confederate gold hidden at the end of some rainbow, let me present you with something real.
So, where exactly are we going? The train station. The clerk there, Alden, is quite a fellow. Very informed on the comings and goings of coaches round these parts. Ah, Логично. I see. Так, все. Больше нечего у тебя спросить. Тогда можно и ускориться. Тогда можно и ускориться. Да не будем мы использовать оружие в Роудсе, боже ж ты мой. Here we are. We can hitch up outside. I'll make the introductions, Arthur. Хорошо. Так. Пойдемте привяжем лошадушку. И пообщаемся с нашим офисным клерком. Офисные клерки они такие. Да? Да? Вот так вот, значит, да? Да? Вот так вот, да? Вот так вот, да? Да, да. Да! Да! Звезда. Парковка лошади — это просто что-то восхитительное в этой игре. I almost forgot. Bill asked me to give you a message to meet him here in town as soon as you can. Something to do with the Greys. I thought I'd nab you first. You did? Okay. Thanks. Yep, that's the word in town. Well, there it is. Hello, Alden. Hello, Josiah. How have you been? Dandy. And you, friend? Like I said, times are tough. My missus is a bad woman. Terrible woman. They often are. But how's work, Alden? Terrible. Wages got cut again. They reckon they just invented a new horseless carriage will be the end of us. They've been saying that nonsense since they invented the wheel. The wickedness of bosses. I know. My comrades here and I are greatly discouraged from the adequate fulfillment of our duty. A discouraged man is no man at all, Alden. No man at all. My friend Arthur here has a present for you. Эй? Ain't you kind, sir? Call him Arthur. He's one of us, a fellow man of distinction. Okay. Well, this is perfect timing. I think you'll like this one, Josiah. It'll be coming south down the river road through Siltwater Strand. Thank you, Alden. Thank you very much. Oh, and Josiah, if you or Arthur are ever out Strawberry Way, ask for my colleague there, feller called Hector. He's also one of the, what did you call us again? Discouraged men, Alden. That's it, discouraged men. I like that. Well, goodbye, Alden, or should I say, adieu. Oh, adieu, Josiah. Потрясающе. Так, осмотреть документ. L. Не L, а что? I? Может быть, I? Но это явно не то. Это тоже не то. Я не понимаю. Зачем вы попросили меня это сделать? Джей? Нет, Джей это журнал. Что еще может быть? Тоже нет. Я не понимаю, что от меня требуется. Так что просто пойду дальше. River Road through Siltwater Strand, he said. Okay. I think I know a good spot to wait. Follow me. Ну, давай.
О, follow me, это хорошо. What did I tell you? Simple as can be. Это восхитительно, боже. Let's go. Come on. Иду, Трелни. Да, не вопрос. Anyway, earning a pittance. The unions are whipping them up, so they want something on the side. Like he said, there, strawberry. Could create a lot of opportunities for a man in your line of work. I ain't sure about going back to Strawberry after all that market business. Didn't sound like you left anyone alive to recognize you, so I wouldn't worry too much, dear boy. All this trouble. You gentlemen are becoming quite the celebrities, aren't you? Soon you'll be on the front of a dime novel. And dead, of course. We're hoping to be long gone before that. Dutch has a plan. If anything goes wrong, let's meet back here at this crossroad, okay? All right. А долго мы еще катить-то будем? То есть, получается, Трелни нам не будет помогать в этом деле. Ну, в целом логично. Этот человек вряд ли будет работать оружием. Так, и что дальше? Мне надо подойти к Трелоне? Подскочить? Так. Okay, this should do. Sure. Here. I'm hoping we won't need those. Better safe than sorry. So what were you thinking? Well, according to this, the loot is located in a strongbox, which is in the back. I'll put on a little performance, and you can scurry around, open the strongbox, and relieve them of their goodies. And how do I open the strongbox without threatening someone to open it for me? This should work. And I can do this silently? Well, I'm hoping complete silence won't be necessary. But you're going to wish you had your earplugs. This is Damson. Oh, very good, Alden, very good. Of course, if anything goes wrong, you can wave your guns around like you normally do. Hold tight. They'll be here soon. Наверное, я должен... Right on time. Let's go. Keep your distance so they don't see you. And please leave that gun in its holster for once. Куда он поскакал? Куда ты поскакал? А. Так, сейчас я попробую. О боже! Я понял. Боюсь, что сейчас это вполне может быть проигрыш миссии. Потому что я тупо не успею доскакать. Нет, успею. Чё Трелани? I hope you don't mind my singing. Not at all. I'm preparing. It's a free country. Did you say a show? It's a small benefit. An opera. Blackwater. Я надеюсь, что я еду за ним. Mrs. Chester Damson. Да, я еду за ним, хорошо. Let's stop the coach, my good man! Stop the coach! Whoa! Miss Damson, why did you stop singing? Your orders. They were rather cruel. New Yorkers are prigs and fools who believe Westerners don't know anything about culture. I couldn't agree. Фига он в конце быстро заговорил. Could you? It's such a small show, but would you sing something for me? I'm looking for a mezzo-soprano. Well, I don't know. Miss Damson, you owe it to West Elizabeth. Please.
Так, я надеюсь, что у нас все это получится. Так. Взламываем. Вроде как все получится. Can we go, please? I got a train to catch. Well, would you be quiet, you horrible little man? One more time from the top. Madam, I've heard enough. Might I have your card? The event is on the 23rd of this month. I can't say enough. Mrs. Damson, magnifico. So sorry, gentlemen, for the interruption. Farewell. Какая стильная миссия. А! Просто... Как же они разводят лохов. Это просто невероятно. И как же я рад, что есть возможность спокойно провернуть эту миссию в стелсе. Ой. Тоже мне нашелся профессионал. Кого я выручал тут недавно, а? Well done, sir. Well done. It was easy. You did all the work. Teamwork, my dear boy. Teamwork. Here you go. Thank you. Oh, jolly good. Go see Alden from time to time. See you soon, Arthur. Охренеть. А, ну, 200 баксов это 200 баксов. Так, что мы там не доделали? Ну, время нафиг. Сделали по стелсухе, братухи. Сделали все правильно. Минимум жертв. Минимум растрат патронов. Максимум пользы. Максимум навара. Так, что ж. Что у нас осталось? У нас есть еще одно задание. Да, вот оно. Что нам О, наш старый друг фотограф. Как же до него далеко. Так, нам предложили съездить в Strawberry. И я думаю, что мы туда съездим. Потом мы еще со стариной фотографом пообщаемся, раз есть такая возможность. Так, больше нигде ничего нет. Больше нигде ничего нет. И это хорошо. Угу. А от него уже, наверное, вернемся к Биллу. Вот пока что, думаю, выполнять задание основной кампании мне пока не хочется. Кстати, а как? Вот, прогресс. Что у нас по этому? Сюжет 35%? О боже! Я думал, я уже половину прошел. А тут это 35 всего процентов. Да, нет, какие-то еще 90 есть. Боже, да эта игра огромная. Я думал ее до Нового года пройти, но если всего 35%, мне еще в 2 раза больше проходить. Жестко. По заднице. Очень жестко. Ладно. Давайте доберемся до дилижанса. Главное, на Билла не нарваться по пути. Отправимся в Strawberry. И заодно отправимся на небольшой перерывчик.
Так, Билл, дружище. Главное не зацепить товарища Билла. Вот. Нам надо вот сюда. Так. И где же дилер? А, вот все, отправиться. Я не успел, что ли? А, вот. Мгм. Так. Стробери. Всё. И мы поехали на перерыв.